Алаас ааттаахтарын үөскэппит, саха тылын сүөгэйин сүмэтин иҥэриммит Ытык Таатта дьоһун дьохсоҕонугар бэс ыйын 29-30 күннэригэр улуу убайбыт, айар тыл аҕата Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар аналлаах Үрүҥ тунах ыһыаҕар нэһилиэкпит олохтоохторун, ыалдьыттары кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Уйгу-быйаҥ ыһыахха Сахабыт сирин араас муннуктарыттан оҕо аймах тоҕуоруһар кэмнэрин үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ, саргыларын салайсыаҕыҥ. Үтүө үгэс буолан ыытыллыбыт Буура Дохсун эстибэт сэниэлээх, кус быһый ат бөҕө ыччаттарбытыгар күөн күрэстэрэ бэс ыйын 30 күнүгэр икки сыллаах тохтобул кэнниттэн ыытылларын иһитиннэрэбит. Тилэҕэр тирэхтээх, өттүгэр күүстээх, эрбэҕэр эрчимнээх ол кыайдын. Бүдүрүйбэт бөҕөстөрү көрөргө күнүс икки чааска Михаил Николаевич Тихонов аатынан сынньалаҥ пааркаҕа мустаргытыгар ыҥырабыт. Киэһэ аҕыс чааска бу күн ураты сүүйүүлээх оонньуу буолуоҕа. Сүрүн бириис Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылынан уу харчынан 100 тыһыынча солкуобай. Быйылгы сүүйүү уратыта диэн барыта уу харчынан оонньонуоҕа. Билет сыаната 1 тыһыынча солкуобай. Ахсаана олус диэн аҕыйах. Күндү доҕоттор, ыларга тиэтэйиҥ. Дьоллоох түгэни мүлчү тутуман. Ыытыллар сирэ ыһыылаах-хаһыылаах ат сүүрдүүтүн кэмигэр буолуоҕа. Ким сүүйүүлээх, ол кыайдын. Билети Макарова Мария Романовтан эрийэн билсин. Түүн 11 чааска клуб дьиэҕэ «Ностальжи» уоттаах-күөстээх дискотека. Билет сыаната 2 мөһө солкуобай. Онтон паркаҕа ыччат дьоҥҥо диджей кочегар үҥкүүлүүр үрүн түүн дискотекатыгар ыҥырар. Киирии билиэт буор босхо. Үрүн тунах ыһыаҕы бары бииргэ көрсүөххэйиҥ.